Aasaanerani sulinngiffeqarnerup kingorna Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq kingumut aallartippoq. Unnuk manna sammisassagut assigiinngitsut pingasuupput. Inuiattut ullorsiornermi ilisarnaataalluartut ilagaat kulturikkut nersornaasiisarneq ukioq mannalu aappariinnut nersornaat tunniunneqarpoq. Aggustip qaammataaniippugut, tassa inuppassuit qilanaarisartagaat, tassalu aavartarneq tuttunniartarnerlu. Taanna Illermi unnuk manna sammingaatsiassavarput. Aamma aallakaatitsinitta naalernerani aasaq manna Narsarsuarmi festivalertoqarnerani takusaqassaagut. Maani aallakaatitsivitsinni toqqaannartumik Illeq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa kulturikkut nersornaaserneqarnikuuvusi nuliallu. Peter Jensen, Illermut unnuk manna tikilluarit. Qujanaq. Inuiattut ullorsiornitsinni tassa nuliallu nersornaaserneqarpusi. Nersornaaserneqarluni qanoq misiginarpa? Assut pikkunarpoq. Pikkunanaarparput. Nuanneqaaq. Aamma inuppassuit pilluaqqusisorparpassuit nalunngisarpassuagut aammalu inuit ilisarisimanngikkaluagut, soorlu niuerniaraangatta unitsilluta pilluaqqusaagatta assut nuannaavimmarnartarpoq qujamasulluni. Nuanneqaaq. Tassa tamanna sammilaartussaavarput, uterfigeqqissavakkit. Inuiattut ullorsiornitsinni juunip ulluisa 21-anni Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaat persuarsiutigineqartumik tunniunneqarnikuuvoq. Aappariit nersornaaserneqartussanngoramik tupaallassimapput. Immiussilluta kanani angerlarsimaffeqanngitsut pillugit aallakaatitassioraapput dokumentari, Kofoeds Skolemiillu telefonsianeq. Namminersornerusuninngaanniit Naalakkersuisut toqqarpaatit nersornaasigassatut. Kisianni avitassaqarputit inummik allamik. Ajunngilaq tassa ilaana qujanarujussuaq. Tassa nersornaaserneqartussaq tullia ateqarpoq. Liv Aurora Jensen, uanga tuparujo. Uanga soorlu qiiaammerujorujussuarnik pikkunaqaaq. Taavalu allanut oqaqqusaannginnatta, sapinngisamik anunniarlugu. Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga aappariinnut tunniunneqassammat. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Ukioq manna kulturikkut nersornaamut tunngatillugu oqartoqarsinnaavoq kalaallit ilusilersueriaasiat eqqumiitsuliornermut sammisortai ilaatigut pineqarmata. Nersornaamut tunngatillugu filmiliornerup silarsua ukioq manna aamma sammineqassaaq. Nunatsinnimi filmiliortarnerup silarsuaa ineriartorluartut ilagaat, tamannalu aqqutigalugu nunatsinni pinngortitaq, oqaluttuarisaaneq, kulturi kinaassuserpullu ilaatigut nunarsuarmioqatitsinnut takutitsivigilluartarsimavarput filmiliortortagut aqqutigalugit. Meeqqakka marluk, Nivi Jensen aamma Inuk Stender Jensen, qujaffigaakka. Minnerunngitsumillu qujaffiginngaarusuppara asasara nuliannguara. Kammalaatiginerpaasara suleqatigalugu Liv Aurora Jensen. Taassumami suliannut isumassarsianullu suugaluarnersunut tamatigut tapersersortarsimammanga. Illit inuunerma qaamasuunissaanut pilersitsisuuvutit. Illeqanngikkaluarpat maanga killissimananngikkaluarpunga. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Tassa nuliallu nersornaaseqar-, Rassi aatsaannguaq takuarput. Taanna qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa ilimaginngikkaluarlugu aamma attortissimanermi oqaatsinik kusanartunut nuannersunut tusarlerneqarluta taavalu taamatut nersorniarneqarluta, eqqaallugulu taava nuliara asasara marluulluta suleqatigiilluta pinngortittarnikuusagut soorlu nersorniarneqartut. Pikkunanaarlugu qiasunngunartumik misigisaqarfigivarput tamatta marluulluta. Aamma inuppassuit ila isigalugit tusarnaarrattut nalunagulu nuna tamakkerlugu aamma TV-kkut aallakaatinneqartoq. Misigisaq angeqaaq. Sakkortuvoq, pikkunaqaaq nuannerlunilu. Aa. Tungaanummi oqarputit uani ilanngutassiami oqarnaveersaartariaqarsimallusi. Nipaarsaarussinersimmi qanoq ippa? Tassa nipaarsaarussisimaneq aamma sungiusimalaaratsigu ajornarpallaanngilaq. Soorunami ukua qaaqqusassagut tassami qaaqquseqqusaagatta, taakkua oqarfigivagut allamut oqaqqunagit. Tassa isumaqarpugut iluatsilluarsimasoq. Aa. Tassa namminerlutit aamma eqqaavat namminersortuuisi nuliallu. Massakkut suulapputigaasigit? Tassa uanga filmiliorneq samminerugakku soorunami aamma nuliara suleqatigisarpara tassunga tungaatigut. Massakkut soorlu uani oqaatigiga indslagimi angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu dokumentari Didda Heilmannilu ingerlapparput. Taava taassuma saniatigut aamma ingerlannikuuarput Arctic Sport, kalaallit pinnguaataat, inuillu pinnguaataat Canadameersut dokumentariliaralugit. Tassa maani Ilulissanilu Canadamilu immiussinikuuvugut, massakkut katiternissaa eqqarsaatigalugu aningaasarsiorsiupparput. Taava aamma taassuma saniatigut allanik suliaqarpunga qangali suliariniakkanni, ACV 88 pillugu katiterakku qangarujorujussuaq immiunnikuusagut, tassa ukiut qassit qaangiuppat, 35. Katiterneqarnikuunnginnamik aamma taanna ingerlappara. Taavalu qangali inuusuttuaraallungalu pilerigisartagara tassa filmiliorusullunga, nuannerunartillugu quianartunik spillefilmimi suliaqarusullunga. Taava tassani allannikuusara actionkomedie. Taassuma drejebogitaa aamma ingerlattarpara, kisianni oqaluttuaq allanngortilaarnikuugakku sivitsortuulaarami, kisianni suli tassa ingerlappara. Taava soorunalumi aamma ila namminersortuugatta imatut suliassanik tuniorarneqarneq ajoratta, nammineq isumagisariaqaratsigit suliassarsiorneq. Qinnuteqaat assigiinngitsut marluugunarpoq ingerlappakka, aappaagummut neriullunga iluatsikkumaartut. Tassa aatsaannguaq. Taava soorunami nuliara aamma eqqaanngitsoorakku. Nuliara nersorniarneqaqattaarnikuugami februarimi Tysk Designpris angisoorujussuaq nunarsuarmi, qanoruna. Designpris ataqqanernerpaat ilagisartagaanniippoq. Taavalu Iconic Prize aamma pivaa, aamma Tysklandimiit. Taava Houseimi atilik aamma pissarsiarivaa juunip aallaqqaataani. Taava aamma ullaaq imaalisooq aamma Bulgariaminngaanniit aasalloqanga. Sloveniaminngaanniit aamma designprisimi aamma toqqarneqarsimasoq pissarsissasoq taanna ukiami piumaarpoq. Nuliami aamma nersornaaserneqarsimanermini atatillugu Amerikkarmiut imaattuliorniarsimagami seria. Europami designerit 30 pikkorinnerpaat toqqarsimagami ilaagami nuliara. Taava taanna ilaasissatut pissaguni akeqarami 150.000 kroninik pissarsioqqusaanikuugatta qaammat ataaseq. Iluatsinngitsoorlugulu assut uggornarpoq, ilaanngitsoorami. Markererujussuugami USA, uagut qangali sulissutigigatsigu Kalaallit Nunaanni tunisassiavut nunanut allanut ammaanneqarnissaq imaluunniit tunisalissaat, tunisaalernissaat, ila massakkut aalisarneq allallu torisseqarneq. Taava kisimik inuussutigiunnaarlugu aamma allatut filmiliorneq taava design aamma ilanngullugit inuussutigisinnaagatsigit, taakku sulissutigiuaratsigit. Una USA-mi saqqummiunneqarsimasinnaanera iluatsinngitsoormat assut uggornarpoq. Tapiinissamut qinnuteqaqattaaraluarluni ima itigeqattaavinnaavikkami assut taannartaa uggorivarput. Kisianni immaqa takkukkumaarpoq, takussavarput. Aa. Taava nuliallu qanoq ila suliassat assigiinngitsuupput filmiliornerup silarsuani nuliat ilusilersuinermi suliaqartuuvoq. Kisianni marluullusi nuliariillusi namminersortuuvusi qanoq suleqatigiitsigivisi? Angerlarsimaffitsinni sulivugut najugaqatigiillutalu. Kisianni nuliara kanani naqqani niortarfeqarpoq taavalu mersortarfeqarluni. Taava qaliani kisimi sulisarpunga. Kisianni ullut tamaasa tassa najugaqatigiittuarpugut aamma ikioqatigiittarluta, uanga pisariaqartitsiguma ikiorsinnaavaanga taava nuliara pisariaqartitsiguma aamma ikiortarpara. Tassa taamatut suliuarpugut. Unaana apeqqutiginiakkanni akikannereerakku namminersortuunerup ilungersunartortai suusinnaanersut soorlu ila nulia annertoorujussuarmik peqataanngitsoorpoq. Taanna assersuutaasinnaavoq. Aa. Namminersortuunerummi iluaqutissartai illimmi misilittakkatit aallaavigalugit suut eqqaasinnaavigit? Oqaatigilaarusuppara namminersortuuneq imaannaanngitsorujussuummat. Uanga ukiut 88-imi tassa ukiut 35. Namminersortuunikuuvoq misigisarparparpar. Sakkortoqutigigamiuk una namminersuutigalugu aallartinnikuusara tassa filmiliorneq, videoliorneq. Taamanikkut ila soorlu massakkut namminersortunngortoqarniarput sanasutut. Taava sanasorpassuit ilinniarsimasut tigoriaannaavoq. Taamani uanga aallartinnialerama ataaseq aperisassara kisimi aperivarput. Tassa marluulluta aallartippugut Kim Larsenilu. Taava ukioq ataaseq ingerlareerluta ila sinippiarnata sulisaratta paasileratsigu taamaaginnaraluartut erniittoqusussaassalluta. Taava aallartinnikuuarput periarfissillugu inuit inuusuttut maani filmiliornermi, TV-liornermi atualersinnaanera. Taanna ammaanikuuarput namminersornerusut suleqatigalugit. Taavalu atuarfiit Danmarkimiit. Tassa sulisussaqassaguit, tassami suliassaqartittariaqarpatit, tassa suliassarsiortuarneq, oorisitinnissaat, suliassat aaqqissuunnissaat, oorisiassat saniatigut aamma feriepenge ila sorpassuit ima aningaasartuutit oqimaatsorpassuit, administrationillu, suliassat qaammatigut aamma suliarisariaqarami taakku sakkortoqutaapput. Kisianni namminersortuulluni nuannequtigivaa, soorlu tassanngaanniit iliuuseqarsinnaagavit. Aalajangeriataaruit imaaliorusuppunga, taamaaliorsinnaavara. Soorunami apeqqutaalluni akissaqarnersutit. Imaluunniit soorlu uanga suliarisara taanna imaattuugami qanoq kreativ nassaassarsiorneq inuussutissarsiutigalugu taavalu videokkut immiullugu allat atorsinnaasaannik suliaqarneq taanna uanga inuussutissarsiutigivara. Ullumikkut inuppaalussuit taamatut inuussutissarsiuteqalernikuupput. Tassa ukiorpassuit namminersortooreerputit. Aamma suliaqarnikuuvutit assigiinngitsunik filmiaqqanik nuannersunik. Taakku takusaqarfigilaartigit. Ilinnut allatsinngoralluaruma kukkusaasagaluarputit. Qattaanaq. Siimiukataqaanga. Illinut nammineerlutit suliassat. Ajunngilaq. Ila takusinnaavagut uanga eqqoriarsinnaavara immiussinissaq nalaani maillakusunneri imaluunniit uteqattaarani. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk taakku immiussat? Taanna Piffissaq taamani nuannersorujorujuk, inuuninni nuannernerpaavoq. Naak suleruloortaraluarluta ilinniartukka taavalu aamma sulisukka amerlavallaanngikkaluit, tassa arfineq-marluugajuttarpugut ullut tamaasa suleqatigiittut. Nuannisartaqaagut imaattoq suliassat tamarmik suugaluartullu tamatigut isumassarsiornerit sapinngisamik originaliutikkusuttaratsigit immikkuullaritillugit eqqaamajuminartunngortillugu. Taavalu aamma suliakkiissutigineqartartut amerlanertigut soorlu oqimaatsorujussuusaramik. Taavalu oqimaatsut inunnut isertissallugit ajornakusoorsinnaammat soorlu inuit puigortaramik. Taava una teknikki quianartortalerlugit suliariniartarpagut. Taavalu piffissaq sivisooq atorlugu isumassarsiortarpugut. Isumaqarpunga iluatsilluartarsimagiga ullutsinni taamatut suliaqarneq misigivara tammarnikuusoq, uggornaqaaq. Aamma suliakkiisartut apeqqutaamik kikkut suliak tassami sumik kia suliarinerai. Inuit oqartarput ilaatigut maqaasisarlugit tamakku qanga suliaqasarnikuusagut. Tassami inuunermi qiimmassaataasarama aamma suna tamarmi ajortuinnartut tusaleraangatsigu ilaa aamma nikallertaratta. Pisariaqartipparput nuannersunik takusaqarnissatsinnut. Tassa malugivakka aammalli imaattutit inuit filmilioraangavit inuttarisartakkatit aamma nuannersuusut. Taakku qanoq eqqaamasaqarfigaagit? Tassa taakku pikkorittaqaat, aamma instruereriaaseq oqitsoq inuinnarpalaartoq ingerlattaratsigu. Inuppaaluit taakku ilai massakkut uumajunnaarnikuupput. Pikkorissorpassuit uggornaqaat. Naluara taama quianartigisunik imaluunniit kalaalerpalulluarlutik pissuseqarsinnaasunik qanoq amerlasuunik suli peqarnersoq naluara. Neriuppunga taamaattupajaaq aamma saqqummertoqaqqittalerumaartoq. Tassa suliniutigivara, tassa filmiliornissanni. Pissanganaq. Ja. Uunga uteqqilaariarutta tassa namminersortuuneq. Ilaa tassa aamma corona nalaannikuuarput tamatsinnut sunniuteqarnikuuvoq qanoq malunnaraluarnersumik inunnut assigiinngitsunik. Ilissi namminersortunut qanoq sunniuteqarpa? Sakkortoorujorujorujussuunikuuvoq. Ukiut marluk Københavnimi najugaqarnikuugatta ilinniaqqilluta. Taava utertussaagatta 20-mi. Aasakkut uteratta corona aallartereernikoq. Tassa qujanartumik suliassaqarlunga uterpugut. Kisianni tassa ajoraluartumik ima suliassaq taanna unitsinneqarpoq. Taavalu hjælpepakke, tassa namminersortut allallu annaasaqartut ikiorneqarnissaannut qinnuteqarfigineqarsinnaasut tassa naatsorsuutigivillugu tassa ikiussagaatigut pinikuuvunga. Taava piumasaqaataagami siornaamik årsregnskab naammassisimanissaa. Taavalu taanna ajoraluartumik revisorip taamani kinguaattooqattaarluni, kinguaattooqqaammaterpassuit kinguaattooqattaarluni. Qinnuteqaataagaluarpoq itigartitaapput. Qinnuteqaqqikkaluartoq itigartitaq. Naammagittaalliaraluarluta namminersornerusuni. Naamik, inortuigassat pisinnaanngilasi. Soorlu. Ukioq taanna oorsiaqanngilanga uanga. Oorsigama kingullermik tassa SU Danmarkimiinnitsinni juuni naanerani. Juuni aallartinnerani. Qujanarujussuaq nuliara, Kalaallit Nunaanni uteqqinnginnitsinni arbejdslegatimik qinnuteqarsimagami. Qavangila atuakkiorniarnerluni imaluunniit suuneq. Taanna pinikuugamiuk tassa annassutigivarput ukioq taanna. Pikkunarnikooqaaq, namminersortuulluni tassa tamakku ilaatigut. Ila namminersortut ikiorneqarneq ajoramik. Soorlu napparsimalissagaluaruma, napparsimalersiutimik pisinnaannginnami suliffimminngaanniit. Uanga namminersortuugama sulisitsisuullungalu. Tamakku ilaatigut misiginartarput equngasut, sooq pisortat suliffeqarfiit kisimik Barselsorloveqarsinnaapput imaluunniit napparsimagunik uagut taamaassinnaanngilaq. Taamaattumik namminersortuussagaanni qamuuna nukittuusariaqarpoq. Imaattuinnaanngitsoq kisianni qamuuna. Peter, naggataatigut apeqqutigilaarlara filmiliortarnerup silarsuaani illit qanoq kaammattuuteqarusuppit? Una aporfigiuarnikuusarput, soorlu sanaartorneqassappat taamannarujussuaq, millionerparpassuit hundrede millionilikkaat, ila immikkoortinneqartarput sanaartornermut. Allanullu aamma suliniutissanut. Kisianni kulturimut tunngasut, ingammik filmiliornermut. Taakku aningaasaqartittarnerat annikingaarmat, kialluunniit inuussutigisinnaanngilaq. Taamaattumik taanna oqaatigiuartarparput tassa ila qaa filmiliortarneq tapersersorneqarnerulerli. Filminstituttarniarta, taavalu ukiut tamaasa immikkoortinneqartartut tamatsinnut nunatsinniittunut iluaqutissamik, qamuuna tarnikkut iluaqutissanik immikkoortitsisoqartalerniarli. Tassa neriuppunga taamaaliumaartoq. Aamma sulissutigigaluarparput, arbejdsgruppimi peqataanikuuvugut siorna, tunniunnikuuarput Naalakkersuisunut, tassa Filminstitut qanoq pinngortinneqarsinnaaneranut, qanorlu aningaasalersorneqarsinnaaneranut siunnersuut. Kisianni suli tusaaqanngilagut soqutigineqarnersoq. Kisianni neriuppugut suli. Aap, tassa. Maanngaanniit neriooqatigiinnassavatsigut. Peter Jensen, filmiliortutut namminersortoq. Unnummut qujanarujussuaq maani Illermi pulaartuusinnaagavit. Nuliallu ajunnginnerpaamik siunissami kissaappassi. Aap, qujanarujussuaq. Isiginnaartunut qilanaartuutigalugu oqaatigisinnaavarput aallakaatitami piorsassimassusermi aappariit aasaq manna nersornaaserneqartut oktoberip ulluisa arfineq-pingajuanni immikkoortuni marluusuni siulleq aallakaateqqaassagatsigu. Massakkut sammisamut allamut saassaagut. Avannarpartilaassaagut tassa Sisimiunut aavarfiup nalaani piniarneq pisarnertut Sisimiormiut aavartarput, aavartartumillu oqaloqateqarnissarput iluatsinngitsoormat kalaaliminerniarfimmut paasiniaavugut tuttunik tikiussillattaasoqarnersoq. Ippassaq ataasinngornermi ullaap tungaa siallerpoq kalaaliminerniarfillu qimatulivik ammaqqammerami tuniniagassanik suli eqqussiisoqarpianngilaq. Tuttulli neqaa najungasuilu sapaatip akunnerata naanerani maanngaanneqarsimasut suli sinneqarput. Kalaalimerngillu assigiinngitsut qerititsivimmiittut aamma pisiassaapput. Aggustip aallaqqaataani aavarfinngormalli piniartut tuttut neqaannik maanngaassisarput. Massakkut 28-ni taava ulluni 15-ini eqqussiusoqarsimavoq. Ulluni tulleriiaat. Tassa maannamut ullut tamaasaanngikkaluartoq tuttunik qimatulivimukaassisoqartarpoq ullormut eqqunneqartartut amerlassusaat nikerarlutik. Imatut amerlasuunik eqqussuisoqanngilaq, marluk pingasut amerlanerpaamik imaqarfinillu. Maani tuniniagassatut aggiunneqartartut Joorup amerlasoorsuunnginnerarmagit aperaara piniartut tuniniagassaminnik qimatulivimukaassisartut ikileriarsimanersut. Ikilerianngikkaluarput. Ukiumut ukiumut taakkujuaannarput. Normutaartut allanik taarsertut. Taamatut paarlakaattuaannarput. Normutigut taakkujuaannarput ikiliartunngillat. Normut Joorup taasai tassaapput piniartut maani tuniniaasitsisartut normui qimatulivimmilu tuniniaasitsissagaanni piniartutut allagartaqartariaqarpoq piniagassanillu piniarnissamut akuersissuteqartariaqarluni. Taakkulu piniartunit ilisimalluarneqareeraluartut qimatulivimmiut eqqaasitsissutigiuartarpaat allagartaqarani akuersissuteqaranilu tuniniaasoqaqqusaanngimmat. Soorlu aamma tuniussaasinnaagatta unioqqutitsisutut. Taanna pinaveersaaqqunnaraluaqaaq. Piniarnermut allagartaq. Taavalu akuersissummik peqarnissaq. Taanna eqqumaffigineqarnissaa kajumissaarutigeqqissavara. Sapaatip akunnerata naanera silagippallaanngilaq anorlerluni siallerlunilu. Silalu taamaaligaangat qimatulivimmi tuniniagassaqarnermut qanoq sunniuttarnersoq Joorummut apeqqutigaara. Malugisarparput taannartaa soorlu ukiut kingulleq siornaallu aamma sialliinnavinnera najoqqutaralugu aamma taanna malugingaatsiarnikuuarput. Maani tuniniarneqartut inuussutissaagamik pitsaassuseqarnissaat alaatsinaanneqartarpoq, soorlu aavarfiup nalaani tuttut pisarineqartut qumaqarsinnaasarput, qumaqartullu maani tuniniaqqusaannginnamik qimatulivimmut tikiussat misissoqqaarneqartarput. Pinngortitalerarfiup nalunaarutigereernikuuaa tamakkua alaatsinaarneqassasut. Ataasinngornerup ullaavani qimatulivimmi tuttoqarpallaanngikkaluartoq aavarfiutillugu tikiussisoqaraangat pisiniartoqartassasoq qularnanngilaq. Aavarfiummi naligaa soorlu piniagassat aamma allat nalaanni maani tuniniarneqaraangamik piumaneqarluartartut. Sæsoni aallartikkaangat soorlu pissanganartut takkukkaangata taamatut pisisartut takkussuuttaramik soorlu upernaakkut ukiukkut apeqqutaagami suna piniarneqarnersoq taakkua najoqqutaralugit ingerlasaraangat. Tassa takusinnaasatsitut tuttunniartarnermut aavartarnermullu maanna saassaagut. Massakkut pulaartoraakka piniarnermut nakkutilliisoq Jannik Holm Nuummilu tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffianni ilaasortaq William Kriel, tikilluaritsi. Qujan. Ilissi aavareerpisi? Naamik, suli. Illimmi? Aavavinngikkaluarluta kisianni pisaqareerpugut. Aa. Sooruna illit aavanngitsutit? Suliama. Nakkutilliigavit? Nakkutilliisut massakkut suliama ferialeruma aavarniarumaarpunga. Qanoq illit aavavinnallu pisaqareeravit? Tassa, ningittakka misilillugit Nuuk Ameralimi misiliiartoratta taava tassani soorunami tuttut ammarmata aggustip aallaqqaataani ilimasumisaarlutami taava iluatsippagut tuttut kusanartorsuit. Ukioq manna tuttut qanorippat? Uagut takusagut kusanarput. Soorunalimi amerlanngillat suli maannamut pisagut, kisianni taakku pisarisagut kusanarput, soorlu tuttut ukioq manna kusanarniarunartut. Tassa illit suli aavarsimanngilatit tassa nakkutilliigavit. Nakkutilliinersi maannamut qanoq ingerlava? Ajunngilaq, imaat ukiuni siuliinitut ingerlavoq, illoqarfiit, nunaqarfiit, piniariarfiillu alakkarterneqarput, nakkutigineqarput, nakkutilliisoqarlutillu. Kisianni suli tuttunniarneq ingerlammat soorunami aamma suli nakkutilliineq ingerlavoq. Illit maani Nuummi nakkutilliisuuvutit, Nuup eqqaani sumi nakkutilliinerusarpit? Uagut immikkoortortaqarfiit pingasuugatta, Avannaa, Qeqqa, Kujataa, uagut immikkoortortaqarfik Kujataa. Uani tuttunniarneq aallartimmalli, Kujataaninngaanniit avannamut angalaarnikuuvugut. Aa, Nuummiinnaanngitsoq. Nuummiinnaanngitsoq, suu. Paamiut Qeqertarsuatsiaat Qaqortukkut aamma angullugit imaat nakkutilliineq ingerlannikuuarput aamma, tuttunniarnerup nalaani aamma kapisillinniarneq aamma ammarnikuugami. Taava taakkua ilanngullugit aamma nakkutilliiffigalugit alakkarternikuuagut. Nakkutilliinissinni arlaanni unioqqutitsisutoqarsinnaavutit, nalaataqartarpisi? Tassami nalaataqartarpugut. Soorlu suut? Tassami makkuukkajunnerupput, piniarnermut allagartarnissanngitsoorsimaneri, taakku nassarneqartartuaannartussaagamik piniariaruit. Taavalu tuttunniarsinnaatitaanermut akuersissut aamma nassanngitsoornera. Taavalu aamma nalaataqarsinnaasarluta piniarnermut allagartaqanngitsut aamma akuersissummik aallersimanngitsut. Taava taakku susarpisigit, naammattooraangassigit? Tassami taakku eqqartuussiveqarfimmut immaqa ingerlateqqinneqartarput. Tassa nakkutilliisutut illit taakku suliassaraatit. Aap. Taavami massakkut Nuummiipputit, nakkutilliinerit qanoq maannamut? Nuup eqqaani nakkutillereerpit? Tassami, ja, Nuup eqqaani aamma angalaartarpugut soorunami. Aamma kalaaliminerniarfik alakkarneqartarpoq. Taavalu uku, qanormaanna, umiatsiaaqqat imaluunniit umiatsiaq talittarfiini aamma alakkaasarluta. Naammattuigaangattalu aperiartortarlugit piniarnermut allagartaqarnersut taavalu tuttunniarsinnaatitaanermut, tuttussimappata tuttunniarsinnaatitaanermut akuersissuteqarnersut. Yes, paasinarpoq. Tassa uunga uterfigeqqiliivippassi massakkut avannarpartilaaqqaassagatta. Maannakkut toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarpugut, tassa Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini aasaanerani atuanngiffeqartarneq aasaanerani pilisarnermut tulluussarneqarnikuuvoq. Tamanna pillugu Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsinut ilaasortaq Nivi Heilmann Efraimsen toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Nivi, qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, kiisami silagissilerpoq anorilu silalu atoruminarsilerluni. Aap. Qeqqata Kommuniani taamatut aaqqissuussineq qanoq iluaqutigineqartigiva? Massakkorpiaq ukioq ataasiinnaq ingerlanikuuvoq, nalilersorneqaqqinnikuunngilaq. Taamaattumik taannartaa akisinnaanngilara massakkorpiaq. Oqaloqatigiinnitsinni eqqaallatsiarnikuuat aamma inuit naapitat arlaatigut oqaaseqarnikuusimasut, immaqa taanna oqaluttuarilaarsinnaagukku. Aap, Sisimiuni taavalu Maniitsumi eqqaanilu inuit arlallit qujassuteqarnikuupput nipituuliornatik kisianni apuusserusullutik, amerlasuutigut una eqqaanikuuaat meerartatik, soorlu utoqqaat aanaakkut, meerartatik meeqqat atuarfianni atualinnginnerminni pilinerminnik periutsiminnik ilinniartissinnaanngorlugit, taannartaa assut qujamasuutigalugu apuussisarnikuupput. Apuussisarput. Suli ulloq manna tikillugu. Tassa nalinginnaasumik meeqqat atuarfianni atuarunnaartarneq 20-ata missaaniikkajuttarpoq. Qanoq nikitsigippa massakkumut? Massakkut allannguisoqarmat. Juunip naaneranut atuarneq naasarpoq. Aasaanerani atuanngiffiit aallartittarpoq. Taavalu aggustip, soorlu ukioq manna 24-ani atuarneq aallarteqqippoq. Taava ullut qulit aqqaneq-marlullu akornanni nikippoq, kinguarpoq taavalu. Tassami atuarunnaartarneq kinguarpoq. Malitsigisaanillu atualertarneq aamma kinguarluni. Kisianni ukiumut atuarfiit ullut suli 200-upput allamik tassami. Taakkortaannaa nikippoq. Aap. Una periusi taanna ukioq manna atuuttoq. Aamma aappaagu taamatut feriassamarpisi? Tassa taanna taamatut ingerlanissaa naatsorsuutigivara tassa allamik kommunalbestyrelsi aalajangertinnagu taanna ingerlaaseq ingerlanneqassaaq. Uani eqqaasinnaavara Kangerlussuaq immikkut qinnuteqarnikuuvoq mittarfeqarfiunertik pillugu, taamaattumik immikkut taakku Kangerlussuarmi atuarfiit immikkut akuerineqarnikuuvoq. 14-ianiugunarpoq taakku aallartipput. Nivi Heilmann Efraimsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit toqqaannartumik. Ajunnginiarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujan. Pulaartut uterfigeqqeriarukkit, Jannik Holm, aavarnerup aallartinneraninngaanniit maannamut misissuiffigisasi oqaluttuareerpatit. Taava tullissaani tassami. Maannaminngaanniit qanoq susoqaqqissava nakkutilliineq eqqarsaatigalugu? Nakkutilliineq ingerlaqqissaaq uku immikkoortortaqarfinni avannaata Qeqqa Kujataalu ingerlaqqissapput. Ukumi soorlu aavartartut malittarisassanik malinnittarpit imaluunniit arlaannik nalaataqartarpisi? Tassami aavartartut amerlanerpaartaat unneqqarissuupput. Soorunami ataasiakkaaqarpoq. Immaqa piniarnermik allagartartik akilinngitsoorsimallugu piniariartut kisianni uagut nalaatatsinni amerlisussaanngillat. Ukuunerusarput tuttunniarsinnaanermut akuersissutinik ima immersortagassat paasissutissat taakku immersorneqartannginneri imaakkami angallammut uterup imaluunniit tupinnukaruit taava immersortussaagakku gakkit taakku paasissutissat akuersissummiittut. Taakkua immersortarneqannginneri taakku. Taakkuunerupput. Taakkuunerupput. Aa. Williami, tassa aamma aavartoqarniaraangat, tuttunniartoqarniaraangat sila naalagaasartorujussuuvoq. Illit ukioq manna sila qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa aavarfik ammaqqaarmat silaajunngilaq. Atorsaasorujussuuvoq kisianni taava aggustip ingerlanerani nalunngilarput tamatta takuarput sila pitsaavallaanngitsoq. Kisianni Nuummi sila ilaanni ajoraluartoq kangerlummut pulagaanni sila aamma allaasarpoq. Taamaattumik naatsorsuutigaara maannamut aavartut aamma amerlatsereersimassasut, aamma pisaqartut amerlatsereersimassasut. Illimmi, Jaaniki? Sila qanoq isumaqarfigaajuk maanna nakkutilliinermut tunnganerutillugu? Nå, William isumaqatigaara ila. Imaassinnaavoq maani Nuummi sila nuannerpallaanngitsoq kisianni kangerlummukaruit ajornani. William, tassa peqatigiiffimminngaanneerputit, taanna Nuummi tapertaralugu aalisarnermut piniarnermullu peqatigiiffik. Tassani ilaasortaavusi. Peqatigiiffiup una suni siunertali? Tassa marlussunnik pingaarutilinnik siunertaqarpugut. Siullermik oqaatigerusuppara tassa nunatsinni piniarnermik nuannarisaqartuusugut amerlasoorujorujussuuvugut. Taava inuussutissarsiutigalugu piniartut soorunalimi. Taava taakku ataqqisorujussuuagut, taakku aamma unammillerusunngilagut. Kisianni tapertaralugu, saniatigooralugu, ilaasa nuannarinnerullugu pinialuttartut. Tassa taakkua soqutigisaat aamma amerlaqigatta nunatsinni. Taakku soqutigisaat ataatsimoortinniarlugit suliniaqatigiiffimmi imaluunniit peqatigiiffimmi tassa pilersitsisoqarnikuuvoq. Tassa taava siunertarivaa uagut nungusaataanngitsumik, torersumik, pitsaasumik pinngortitaq atorneqarnissaa. Tassa piniagassat atorneqarnissaa, tassa aalisakkat uumasullu, miluumasut. Tamakkua pitsaasumik piniarneqarnissaat nungusaataanngitsumik suliniuneq peqataarusukkatta. Aa. Taava peqatigiiffiliornissinni tamakku iluaqutaanerit imaluinnarpa? Tassami uuttortaruminaappoq, kisianni isumaqarpugut aap, uagut peqatigiiffitsinni tassa ilaasortat maani Nuummi 100, 150 missaanniipput akiliisartut, taava soorunami peqatigiiffik allatullu ukiumoortumik ataatsimeersuartarpugut. Tassani soqutiginnittorpassuit, ilaasortat taavalu aamma tapersersuisut takkussuuttarput. Nuannersorujussuarmik unnussiuiaqatigiittarpugut ataatsimeeriarluta. Aliikkusersuinerlu assigiinngitsut kisianni nereqatigiinnerit soorunalimi kalaaliminernik aallaaveqartarput. Inuit namminneq pisatik, sallaatsiutigisinnaassatik takkussuullugit. Ila Taanna pingaartinneqarami aamma. Tassa peqatigiiffimmi, peqatigiiffeqarnermut tunngatillugu inuit soqutigisaqatigiit ataatsimoorsinnaanerat, eqqartueqatigiissinnaanerat, tapersersueqatigiissinnaanerat, tassa taanna aamma siunertaavoq. Taanna eqqaareerpat soorlu nungusaataanngitsumik pingaartitsisuususi piniarnissaq eqqarsaatigalugu. Makkummi piniarfeqarfiit saligaatsuunissaannik pingaartitsisuuisi aamma? Ilaana, tassa taanna aamma eqqartortuartarparput imaattoq. Qanoq pingaartiginersoq pinngortitami atuigaangatta aamma torersumik qimattarnissaa. Taavalu aamma piniakkat iluartumik pineqarnissaat. Soorlu kulturitsinniippugut uagut pisaqarutta uumasoq tamaat atorluarniarsarisarparput. Taavalu angerlaallugit, angerlaatassanngitsut torersumik igillugit. Taava pinngortitamiittussaanngitsut, nerisa puukui, orsussap puukui, uulia puukui, allallu tamakkorpassuit pinngortitamiittussaanngitsut angerlaattarnissaat taanna kaammattuutigiuartarparput aamma uagut nammineq soorunami maligassiuiniartarpugut aamma taamaaliortarluta. Taassuma saniatigut peqatigiiffimmi aamma eqqartortarparput takusartakkagut naapertorlugit piniariarfinni ilaanni ajoraluartumik kusananngitsorujussuarmik qimanneqartaramik. Piniartarfitoqqat, aavartarfitoqqat, tupeqarfikui, imaluunniit tupeqarfii, ilai qiviaraanni igitakorpassuarnik qimagaasarsimapput inuit. Soorunami naluarput kikkuunersut kisianni ajoraluartumik taamatut torinngitsumik qimanneqartarput. Taavalu pinngortitami makkua plastikkillu allallu ukiorparparpassuit assiuinatit tassaniittarami. Tamakkua isiginnarusunnagit aamma iliuuseqarnissatsinnut pilersaaruteqarniarsarivugut. Tassa ilaasortat akiliutai soorunami eqqartorparput sumut atugassaassanersut. Taava taakkua aningaasarpassuunngikkaluartut peqatigiiffiit pigisaat kisianni ilai sumut atussanerlutigit eqqartuinitsinni tamakkua piniariartarfiit inuit ornittagai torinngitsumik qimatat salikkiartornissaannut arlaannik ikioqatigiilluni aningaasaliiffigilaarnissaannut eqqartuisarnikuuvugut. Suli iluamik timitalinngilarput kisianni ataatsimiinnitsinni taanna uteqqiaffigisarparput anguniagassatut. Tassa imaappoq pinngortitami eriaginninneq pingaartittorujussuuarput. Janikki, tassa aamma ilissi nakkutilliissullusi angalasarassi. Eqqakkat taakkartugai ilisarisinnaavigit? Aap, ilisarnarput. Suu. Uku aamma aavariarfiinnaanngitsut aamma eqalunniarfiit aamma ilai naammattoortarpagut eqqakkanik imaluunniit salitassat ilaa. Tamakku arlaatigut iliuuseqarfigisarpisigit nakkutilliisusassarinngikkaluarlugit? Nalunaarutigineqartarput. Ima kommunini. Kommuni taakku pisussaaffigigamikku. Una illit peqatigiiffik eqqartoqqeriarakku. Peqatigiiffimmi qanoq ilaasortaqartigivisi? Tassa akiliisartut 150 missaanniipput. Suli amerlanerusinnaapput, nalunngilara, pinialuttartut imaluunniit tapertaralugu piniartartut aalisartartut. Amerlasoorujussuuvugut. Taava taamaattumik soorunami kaammattuisarpugut ilaasortanngorniaritsi. Ingammik inuusunnerumaat massakkut uagut utoqqasaanngortugut arlalissuugatta ukiorpassuarni taamatut soqutigisaqarnikut. Peqatigiiffimmi tassaniippoq. Soorunami inuusuttortaqarpugut aamma kisianni suli amerlanernik inuusuttunik ujartuivugut. Taanna ingerlatitseqqiineq piniariaatsinik, ileqqunik pitsaasunik, ingerlatitseqqiinissaq soorunami inuusuttatta taakkua nangittussaagamikkit. Taamaattumik tassunga suliamut akuulernissaa assut kaammattuinarpoq. Uanga Miatagu ilaasortanngorniaruma sumut arlaatigut iluaqutigissavara? Tassa soqutigisatit aallaavigalugit inuit allat aamma taamatut soqutigisallit ataatsimooqatigalugit. Taava eqqartuinermi. Taava soorlu unnussiuaartitsisarpugut. Ataatsimeersuarnerup kingorna soorunami inuit iluatsillugu katerisimaarnerani nuannersorujussuarmik aaqqissuisarpugut. Kisianni aamma ukiup ingerlanerani aamma taamatut arlaannik aaqqissuussinernik aamma pilersitsiniarsarisarpugut. Taamaattumik soqutigigaanni pinialuttarneq, imaluunniit tapertaralugu piniartarneq, tassa tikilluaqqusaasorujussuusi. Aap. Tamakku eqqaasatit eqqakkat, soorlu aavarfiusimasumi tupertarfiup eqqaani eqqakkat, naammattorukkajunnerusarisi. Tamakkulu suliniutiginiarlugit takorloorpasi, qanorpiaq takorluugaqarpisi? Tassa ila amerlaersuugatta, taavalu allanik soqutiginnissinnaasut allanik ilalersorluta immaqa angallatit arlallit atorlugit ornigulluni. Taava saliilluni. Taava soorunami amerlassappata eqqagassat immaqa prammimilluunniit apuussilluni immerneqarsinnaavoq. Kisianni amerlasoorujussuunngippata angallatit atorlugit eqqakkat igitassat allat oqqunneqarsinnaavoq illoqarfimmut. Taava taamaaliornermi soorunami ajunngitsorsiassannguamik arlaannik takorluuivugut nereqatigiinnermik imaluunniit pinngortitamik sammisaqaqatigiilluni. Arlaatigut nuannersumik akullugu suliaq taanna pingaaruteqartoq aamma naammassiniarneqarsinnaagami. Kisianni soorunami neriuutiginanngilaq ila ilissi saliisunngornissarsi. Qanoq illit aalisartut piniartullu tassami sunngiffiup saniatigut aalisartunut piniartunullu qanoq kaammattuuteqarusussinnaavit? Tassa pinngortitarput eriagigassaavoq. Taava sianigisassaavoq. Uagut siulitta paarilluaqqissaarpaat. Eqalunniartartut nalunngilaat eqalunniarfimmi qanoq sianigeqqeqqissaartigisaraat. Imaanut iitsinngisaannarput, mingutsitsinaveersaaqqeqqissaartarput. Tamakku ileqqukusanartut ullutsinni aamma soorunami atuutsittariaqarpagut. Taakku ingerlatiinnarlugit. Kiisalu aamma siunissami pinngortitamik atuisussat siunissami, tassa massakkut meeqqat inuusuttullu. Aamma taakkua ilinniartittariaqarpagut qanoq pinngortitami atuissanersut, nungusaataanngitsumik, torersumillu, kusanartumillu atussagunikku. Yes, paasinarpoq. Kingullertut ilissinnut apeqqutigilaarusuppara, aavartartunut qanoq siunnersuuteqarusuppisi, immaqa Jaanik siulliuguni? Piniarnermut allagartaq maajip aallaqqaataatinnagu akileruk. Tuttunniarsinnaatitaanermullu akuersissummik aallerluta kommunalaffianut. Taavalu inatsisit nalunaarusiallu atuarlugit suut malittarisariaqarnerlugit. Aavarnermillu immaqa nassarlugit. Aap. Yes. Illimmi qanoq aavartartunut siunnersuuteqarusuppit? Siunnersuuterpassuaqarsinnaagaluarpunga kisianni tassa siunnersuutigiinnarsinnaavara tassa soqutigigaanni, nuannarigaanni, pinngortitamiikkusukkaanni, taavalu tuttut mamarigaanni aavakuttooritsi, tassa tuttorpassuupput nunatsinni. Aamma nungusaataanngitsumik massakkut piniarneqarput. Atorluagassaapput, mamartorsuupput, peqqinnartuupput. Taamaattumik tassa kaammattuutigiinnarsinnaavara pisinnaagussi soqutigigussiuk aavarniaritsi. Jaanik Holm kiisalu William Kriel, qujanarujussuaq unnuk manna illermi pulaartuusinnaagassi. Qujanaq illillu. Qujanaq illillu. Massakkut sammisamut allamut saattussanngoratta. Suleqaterput Sika Frederiksen maanna Qaqortumiittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Haluu Sika, qanoq ippisi? Haluu, tassa ajunngeqaagut. Tassa Aap. Tassa Narsarsuarmi festivalerneq aasaq manna ingerlanneqartoq malinnaaffigivat. Najuulluni qanoq ippa? Najuulluni nuanneqaaq. Aamma alutorsarnarnermik tassami aamma ukiorpassuit tassa 2001-imeeqqooqaaq kingullermik koncertertoqarpoq taakani Narsarsuarmi. Inuit alutorsarlutik nuanneqaaq, assorujussuaq nuannerpoq. Qanga kingullermik Narsarsuarmi festivalertoqarpa? Tassa ukiut 22 matuma siorna 2001-imi kingullermik festivalertoqarpoq. Taamatut ukiorpaaluit ingerlareernikuupput, massakkut festivalertoqaqqinnarani sinerissami takkussuuttoqartoq malunnarpa, qanoq ippa? Tassa una maluginiarpara kujataarmeerpassuit immaqa aamma Kujataani ilaa tamakkuninnga pisoqaqalaartarnermik, tassami oqareerpunga ukiut 22 matuma siorna Kujataani taamatut koncertertoqarpoq. Taamaattumik Kujataarmi qujamasuttut, nuannisartut, taamatut nipilersortartut assigiinngitsorpassuit ilaa aamma Qallunaat Nunaanniit, aamma Canadamiit, nunatsinninngaanniillu assigiinngitsorpassuit tusaamasut ilaatigut aamma tassami ornigarluarneqarsinnaasartut takkussuummata nuannersorujorujussuuvoq. Uanga aamma nammineq oqaatigissavara, nuannisangaarama aamma killitsittarlungalu pisarpunga nuannertangaarmata tusarnaartakkakka. Soorlu Ulf Fleischer eqqaaginnarlugu Paarisa Bandikki taakku ukiorparparpassuit tusaanikuunagit. Ilumut kalakkut nuannersorparpassuit, aamma tupinnanngitsumik inuusuttorparpassuit, koncerteriarlutik aamma inuusuttup apersukkama oqaatigivaa aperigakku suna maluginiarneraa Narsarsuarmi tikilluni. Ataatsimoorneq, nuannaarneq, ataqatigiinneq, taanna ilaa malugalugu. Tupiginngilara taamatut inuusuttunngooq taama oqarmat. Ilumoorama aamma taanna. Aap. Uku nipilersooriakaasut suminngaanneertorpassuit eqqaavutit. Nunattami sineriaaninngaanniit tusarnaariartoqartumik naapitsivit? Ila, Ilulissaninngaanniit allaat, Paamiuninngaanniit, Nuumminngaanniit, Narsaminngaanniit, sumi tamaaninngaanniit tikeqarput. Nunaqarfinninngaanniit aamma tikeqarput. Assorujorujussuaq nuannerpoq. Kakkaak. Tassa tamanna pillugu aallakaatitassiornikuuvutit. Suut qilanaartuutigisinnaavigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavara nipilersortartut assigiinngitsorpassuit immikkoortuni marlunni aallakaatitami takuneqarsinnaammata. Tassa oqaatigisinnaavara juuli 13, 14, 15-ianni ullut taakkua. Minutaqaavinnanga tamavimmik immiinnikuugakkit. Imaanngilarmi tamavimmik ataatsimik aallakaatissallugit, kisianni minutaqarusunnginnermik unnuaruuttarpara ilaanni sisamanngortut angerlartarpunga qattumoorlunga. Kisianni oqaatigisinnaavara ulloq kingullerpaaq soorunami qasusorujussuullunga. Kingullerparpaat Tom Bachhamik appittussaammat assut qasullunga, kisianni imaallunga naa utaqqisariaqarpakka tassa allaternaqaaq tamakkissavakka. Taava appinneri taakkua aallakaatitami aamma takutikkumaarpakka. Tupinnaannartumik taakku qaqeriarlutik imaattoq scenemut iliuuseqaramik. Taanna takutikkumaarpara, qilanaartuutigerujussuannassavara taanna takuneqarnissaa. Yes. Silamimi eqquilluarpisi, tassa silamiippusi aamma? Ila, ila, silagissuarami. Taava aamma aasaq manna Kujataa siallerneqannginnami nuna panerluni aamma immaqa taamaariarmat ipperneqannginnami. Taavalu ila Narsarsuaq taqqani kiattorujorujussuulluni orpippassuaqarluni. Taava ilaatigut oqarpallattarpoq aamma tusaasarpakka: Allaavinngilagut Qallunaat Nunaanniittugut. Ila inuit alutorsarallutik pigamik. Assorujussuaq nuannerpoq. Aamma una maluginiarpara qanoruna sillimaniarneq ilaa politiit qatserisartorpassuit taakkua aamma takussaapput Narsarsuarmi. Sillimaniarneq pillugu qujanartumik aamma taakku aaqqissuisut taakku aamma isumagilluarsimavaat. Aaqqissuisut ulapissuarput. Aamma ullut taakku pingasut ingerlaneranni nipilersortartut assigiinngitsut 20 missaanni Qooqaat tikipput nipilersoqatigiit. Taamaattumik aamma kissaatiginartippaat aappaagu ingerlanneqartussaq Narsarsuarmi. Kujataarmi ikioqatigiillutik maani taanna ingerlanneqarnissaa assorujussuaq aaqqissuisunut kissaatigineqartoq aamma oqaatigineqarpoq. Sika, qujanaq unnuk manna taamatut qilanaartuusisinnaagavit. Uanga aamma qujanaq, ajunngissuussilu. Qujan. Tassa Narsarsuaq Festival juulip 13-ianiit 15-iat ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Narsarsuaq Festival juulimi ingerlanneqarmat nipilersortartut assigiinngitsut 15-init ikinnerunngitsut appisimaartinneqarmata inuit nuannisartut takussaapput. Aalajangersimasut pillugu maanngarpit? Ja, Ulfi piinnarlugu maanngarpunga. Taava tassa Ulf Fleischer ippassaq appittussaagaluarami appinngitsoortussanngorsimavoq aatsaat ullumikkut. Qanoq misigivit ippassaq? Narrikkuloorlunga. Qiasuinnaallunga. Narrangaarama kisianni unnugummi pilerivugut. Imaallaat ullumikkut siunertaqalaarpugut. Narsarsuaq Festivalertoqarmat misigissutsit assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqarput. Ataqatigiinneq, nuannaarneq, kammamaarneq, taanna maluginerpaavoq. Narsarsuaq nuanneqaaq, kiaqaaq, qernertuinnanngulerpoq. Tassa Paamiormiorpassuullusi tikippit, angallatit taava qassiullusi maanngarpisi? Qassiuvugut? Marluuvugut. Ja. Unnuk koncerterpit? Ja, ippassaq unnuk koncerterpugut. Nuanneqaaq, qiasunnguneqaaq, qiiaammeqattaarneqaaq. Tamarmik inuit nuannatsik, nuannertorujussuuvoq. Aaqqissuisut tupaallatsitsillutik nipilersortartumut pingaarutilimmik inissisimasumut tunissuteqarput. Taamaattumik tunissuteqarfigerusutarput uummatitsinninngaanniit. Aggeqqorusukkaluarpara maani akornatsinniippoq. Kialluunniit naluaa. Tassaavorlu Eigil Petersen. Pattaaterujussuarniarsiuk Eigil Petersen. Taamaalillutalu Narsarsuarmi festivalertuni nuannasimaqisut takusaqarfigaavut. Narsarsuaq festivali pillugu aallakaatitassiat marlunnik immikkoortoqartoq siulleq septembarip 9-ani aallakaatinneqassaaq. Immikkoortullu aappaa septembarip ulluisa 17-ianni aallakaatinneqassalluni. Unnuk manna Illeq naavoq, sinerissamiit maanilu aallakaatitsivimmi pulaartutsinnut qujavugut. Illeq tullia sisamanngorpat aallakaatissavagut. Qilanaartuutigilaarsinnaavara sisamanngorpat paarnanut tunngasut sammissagatsigit, nipilersortartunillu pulaartoqassagatta. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.